Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kulli walau karihal musyrikun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Yang dihormati Bapak Datuak Niniak Mamak, alim ulama, cadiak pandai, suluah bendang nagari. Yang dihormati Bapak dan Ibu tokoh-tokoh masyarakat, bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin dan kaum muslimat, sidang jamaah yang berbahagia. Alhamdulillah, segala puji beserta syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang selalu memberikan rahmat, nikmat, dan hidayah kepada kita semua. Dengan adanya rahmat, nikmat, serta hidayah daripada Allah, pada malam ini dapatlah kita beramal. Semoga amal menjadi ibadah, ibadah diterima dan dibalas oleh Allah. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Salawat barangkaian salam kita hadiahkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Dan ado juo dibaco, "Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad." Beramallah menurut ilmu dan keyakinan kito tanpa menyalahkan orang lain. Dima ilmu awak, dima yakin awak, baramal awak di sinan. Tapi nan urang indak awak salahkan. Urang salah sajo disalahan lai bangih nyo, Pak. Apolai urang tu indak salah, atau salah. Cuma itu ilmu dan keyakinan nan dapek. Bapak, ibu-ibu, sidang jamaah yang berbahagia, Nabi Muhammad diutus oleh Allah untuk menyampaikan wahyu kapado kito umat manusia. Wahyu itu datang daripada Allah melalui malaikat Jibril. Ado nan turun di Makkah, ado nan turun di Madinah. Kalau nan turun di Makkah, golongan sureknyo Makkiyah. Isinyo sacaro umum tentang ilmu tauhid atau akidah. Kalau nan turun di Madinah, golongan sureknyo Madaniyah. Sacaro umum isinyo perintah-perintah. Perintah salat, perintah puaso, perintah bazakat, perintah basidakah. Itu turunnyo di Madinah. Baa dek babeda sacaro umum isinyo surek nan turun di Makkah jo di Madinah? Sababnyo masalah hati. Wakatu itu, ati urang Makkah ko kareh-kareh, ati urang Madinah lunak-lunak. Jadi, kalau ati sadang kareh tu, Bapak, diagiahna parintah ndak ka dikarajoannyo. Makonyo dilunakan atinyo dengan ilmu tauhid, dengan akidah, keimanan. Kalau urang Makkah, urang Madinah, atinyo lah lunak. Dek atinyo lah lunak, mako lansuang sajo perintah-perintah diagiah ka inyo. Baa kareh ati urang Makkah ko, Bapak Ibu, kok jo sajarah jadi jo awak caliak, jo ibadah bisa jo awak bandiangan. Kalau sajarah, caliak dek, Pak, karehnyo ati urang Makkah tu. Wakatu itu, Nabi Muhammad ko urang Makkah. Makkah kan, asli tu, Pak. Paknyo, ibunyo urang Makkah. Tapi urang Makkah ko banci, bangih, jajok mancaliaknyo, Pak. Sahinggo barmacam-macam tindakan nan dibueknyo taradok Nabi Muhammad. Tarakhir apa, Pak? Sepakatnyo ka mambunuah Nabi Muhammad. Dia lah dicubo macam caro untuak mahantian baa Nabi Muhammad nak baranti mangambangkan agamo Islam ko, ndak mampan. Dari lunak sampai kareh, ndak mampan. Tarakhirnyo datang ka Nabi, dijawab Nabi surah Al-Kafirun. Itu datang tarakhir, Pak, sabalum sepakat untuak mambunuah. Kato Nabi tarakhir, "Lakum dinukum." Tu pangka itu ka dibunuah tu lah, Pak. Awak kayo indak, pejabat indak. Pandai lo mangecek ka urang, "Lakum dinukum waliyadin." Bagi kamu agama kamu, bagiku agama aku. Kan tu jawaban ajakan Nabi yang terakhir. Sepakat bunuah lai. Baa caronyo? Diutus per suku. Utusan per suku ko pado suatu malam dikapuangnyo lah rumah Nabi. Ka manganyo? Ka mambunuah Nabi Muhammad. Urang ma nan mangapuang tu? Urang Makkah, urang Madinah? Urang Makkah, Pak. Abih tu karehnyo atinyo, Pak. Mako terjadilah peristiwa hijrah. Hijrah kan tu pindahnyo Nabi dari Makkah. Kemana? Bilo Nabi barangkek, Pak? Setelah rumahnyo dikapuang. Sia nan mangapuang? Utusan per suku cako. Tu kareh atinyo. Urang Madinah tu kan, Pak. Nabi Muhammad urang Madinah. Tapi urang Madinah ko ingin baa supayo Nabi ko pindah ka Madinah, tingga di sinan. Disadion tampek tingga, disadion tampek usaho. Kalau baco sejarah kito, Bapak Ibu, lain Nabi Muhammad sajo nan diperlakukan dek urang Madinah seperti itu. Indak doh, Pak. Baa tu, lai ado jo urang Makkah nan namuah pindah ka Madinah, ditarimo dek urang Madinah, diagiah tampek tingga, diagiah tampek usaho. Sampailah urang Madinah ko digelar dengan Ansor. Ansor ko arti kan penolong. Kalau awak baco tentang hijrah, kalimatnyo namonyo tu, Pak, Muhajirin ciek, Ansor ciek, tu, ya. Kalau Muhajirin, urang Makkah nan pindah ka Madinah. Kalau Ansor, urang Madinah nan manolong, nan manarimo urang nan pindah dari Makkah. Tu lunaknyo ati urang Madinah secara sejarah. Caliak lo secara ibadah, perbandingannyo antaro urang nan kareh ati jo lunak ati. Ati kalau lunak ko, Bapak Ibu, lai ka jadi golongannyo masih kanak-kanak atau anak-anak tu lah, Bu. Itu dijalankannyo perintah Allah tu. Contoh, Pak, kalau ndak tibo di anak, di apak-apak, mungkin tibo di cucu, ibu-ibu. Baru, nan letingnyo SD. Nan biaso, Bapak, anak SD ko rajin puaso ko, Bapak. Nyo nan mulo cadiak puaso ko SMP kateh. Itulah mulonyo cadiak tu, Pak. Kadang-kadang amuah sangu buko sajo awak ni, Pak. Wak buko nyo buko lo. Hanyo wak sahur, hanyo sahur lo, Pak. Tapi sampai kato, Pak, SD indak. Kalau SD ko, kalau puaso, yo puaso, kalau indak, yo ngacik ngai ka ngaku sajo nyo ka ibu nyo, ka apak nyo. Abih ko, anak awak, cucu awak nan letingnyo SD ko, nyo puaso, ado mungkin beko tajadi, kok jam 4, 4.30, sakik paruiknyo, Pak. Nah, anyo ka Pak, "Pak, sakik paruik wak, Pak." Atau ka ibunyo ngadu, "Bu, sakik paruik wak, Bu." Nah, kalau di inyiaknyo tingga, duduak inyiak, "Sakik paruik wak, Nyiak." Di awak tahu, Pak, Pak, bahwasanya anak awak ko alun wajib puaso lai doh. Dek nyo masih letek SD, masih baraja, baru, kiro-kiro a jawaban awak kinyo dek Pak? Kalau sakik paruik, makan se lah, buko se lah, ndak baa doh. Tantu itu jawab dek Pak tu, nah. Tidak, artinyo lunak, Pak. Lah sakik paruiknyo, lah disuruah lo nyo malapeh puasonyo babuko, Pak. Ndak amuah nyo makan doh, Pak, tu nah. Awak nan ibo mancaliak, Pak, tu nah. Lah badarai aia matonyo manahan sakik paruik, disuruah nyo makan, anyo ndak amuah. Kalau ati nan lunak tu, Pak. Kalau ati nan kareh, caliak, Ibu. Lah putiah sunguik jo jangguik, ndak amuah jo puaso, Pak. Abang pun ndak amuah nyo puaso, kan, tu, Pak. Karano atinyo sadang kareh. Ni kok ado we ni, Bu, nan sadang dapek pasangan kareh ati dulu, saba se lah dulu. Iyo, baitu, nyo ado lo maso lunak, ni batua dek Pak, tu. Beko, Pak, lah ati nan kareh tu jadi lunak, beko tu mah. Urang rayo nyo puaso tu mah. Rayo anam makasih nyo, Pak. Puaso anam namonyo tu, yo. Yo, urang rayo tu, Pak. Tanyo, puaso tu. Puaso anam namonyo, Bu. Dulu je kena anam, nan 30 sudah puaso bok nyo, Pak. Nah, di ati sadang kareh tu, beda no kareh ati jo lunak ati, Bu. Nah, Al-Quran nan turun di Makkah, di Madinah tu, dihimpunlah manjadi sabuah kitab. Konyo Al-Quran. Lalu, Al-Quran tu dijadikan oleh Allah untuk awak sabagai petunjuk. Dalilnya, "Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin." Demikian kitab, nah, Al-Quran mukasuiknyo tu, la raiba fihi, ndak ado ragu-ragu. Hudan lil muttaqin, petunjuk bagi orang yang bertakwa. Kalau Allah menjadikan Al-Quran sebagai petunjuk untuk awak, nan petunjuk tu apo, Bu? Petunjuk. Untuang lai tibo, Bu, samalam ko. Ko ndak bisuak ndak tahu juo, Bu, anu petunjuk tu. Itu tu, Bapak, ini. Untuk memahaminyo, Bapak, bahwa kalimat petunjuk tu kana lain. Ka makanan, ka pakaian, ka tampat, bisa. Awak bawa ka makanan dulu. Nak murah bana makanan pokok. Makan pokok kan nasi, Pak. Nah, ado petunjuk di sinan tu, kalimatnyo. Nan bahubuangan jo nasi tu. Contoh, petunjuk memasak nasi. Kan ado petunjuk nyo, Pak, tu? Ya, petunjuk memasak nasi. Ya, ado petunjuk tu dulu. Pelajaran. Pelajaran masak nasi itu. Pedoman. Pedoman memasak nasi. Boleh jadilah. Alai kiro-kiro jo sawaknyo. Tata cara. Nah, tata cara. Artinyo, caro, kan itu, Pak. Jadi, kalau petunjuk memasak nasi, caro memasak, caro masak nasi. Kalau petunjuk buek raga-raga, Bu, ya caro buek raga-raga lah. Itu kan petunjuk. Berarti nan intinyo, petunjuk itu adalah caro. Nyo Al-Quran sebagai petunjuk, petunjuk tu caro, kan itu, Bu. Nah, ini isinyo, dalam Al-Quran ko lah ado caro-caro iduik nan ka awak jalani, Pak, tu. Kalau dalam Al-Quran ko lah ado caro-caro iduik, Awak tingga mancari kondisi jo posisi. Kondisi ko baso awaknyo apo, Pak? Kondisi. Ah, keadaan, Ibu. Kiro-kiro keadaan awak ko samo ndak, Pak? Nah, indak dah kan? Keadaan ekonomi ndak samo tu, ah. Keadaan kesehatan ndak samo doh. Keadaan keluarga, yo indak lo samo, babeda-beda diagiah Allah. Jadi, cari keadaan awak ko dulu. Lah basuo dek awak keadaan awak, kalau alah, cari caronyo dalam Al-Quran. Tentang ekonomi dulu cari depan. Kalau ekonomi ko ado di ateh, kayo awak namonyo, Pak. Ado di bawah, miskin awak. Dalam sahari-hari awak cubo. Nah, bansaik iduik awak. Jadi, nan ma nan kayo, Pak, cari caro kayo, gitu, Pak. Dek nyo Al-Quran sabuik tunjuak. Nyo kalau caro tu ndak tantu, Pak, contoh caro kayo. Lah ratusan juta awak bawakaf ka musajik, ka musola, tapi awak di sisi Allah masih urang yang mendustakan agama. Lah ratusan juta, Pak. Kalau urang kayo tu kan, nyo ratusan juta, Pak, buek musajik, musola, san talok nyo surang, Pak. Dek pitihnyo, iyo banyak. Ado urang buek musajik surang sajo pitihnyo. Buek musola lai kan? Lai. Ah, kalau ndak tantu caronyo, walaupun lah sudah bana musajik, jo pitih wak surang, Pak, wak wakafkan ka nagari. Ah, kalau awak ndak tahu caronyo, yo awak di sisi Allah masih orang yang mendustakan agama. Ah, tu baa tu caronyo? Yo bagi nan banyak pitih, nan kayo-kayo tu, jan terfokus kapado wakaf ka musajik, ka musola sajo. Tu baa tu? Jan lupo magiah makan urang miskin. Baa? Yo kalau ndak awak agiah makan urang miskin, ah, kama golongan awak? Ah, caliak tanyo Allah dalam Al-Quran, nan pitunjuak nan cako, Bu. Nan caro cako tu, dalam Al-Quran tu, Pak Ibu, ado Allah batanyo, Allah manjawab, Pak. Kalau tibo di awak kanak wak, awak batanyo, awak manjawab, manga namonyo kanak dek, Bu? Ko contohnyo, Bapak Ibu, yo. Kalau anak awak sadang tu dicuba. Makan yo, Pak. Kok anak awak baru 5 tahun lah, kan. Tu serak-seraknyo nasi makan, Pak, tu nah. Ah, lalu anyo kanyo, "Hei, baserak-serak sen nasi makan. Lai tahu ndak, baa caro kami mancari pitih pambali bareh? Baujan bapaneh kami tangah sawah, tangah parak, tangah pasa, tangah." Nan batanyo sia, Pak? Awak kan? Iyo kan awak batanyo, "Oi, baserak-serak sen nasi, lai tahu ndak baa caro kami mancari pitih pambali bareh?" Kan tanyo awak dapek tu nah. Awak jawab lo, "Ah, baujan bapaneh kami tangah sawah, tangah parak, tangah pasa," tu nah. Nan batanyo awak. Ah, nan jawab awak lo, Pak. Ah, manga awak namo dapek tu? Magiah pelajaran kapado anak awak, nak jadi serak-seraknyo jo nasi. Kan itu tujuan dia. Berarti ado lo Allah magiah pelajaran ka awak. Dalam Al-Quran, Allah batanyo, Allah manjawab. Di ma lataknyo? Caliak surah Al-Maun. Nah, tu. Ado surah Al-Maun Allah batanyo apo? Ah, tanyo Allah apo tu? "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Tahukah engkau siapa orang yang mendustakan agama? Ah, tu tanyo Allah ka awak. Ah, dijawab lah dek Allah, Bu. Ah, jawaban nan partamo apo? "Fazalikal ladzi yadu'ul yatim." Orang yang mendustakan agama tu orang yang menghardik, nan maarik-arik anak yatim. Nah, mungkin ndak ka bara awak tu doh. Nan paliang urang nan dakek anak yatim atau nan maliaro anak yatim. Nah, jarang-jarang awak tu nyo. Ah, jawaban nan kaduo caliak, Pak, tu. Ah, kecek Allah nan kaduo jawabannyo urang mendustakan agama tu. Sasudah manghardik anak yatim, "Wala yahuddu ala ta'amil miskin." Orang yang mendustakan agama itu orang yang tidak memberi makan orang miskin. Jadi, bara juo awak ka bawakaf ka musajik, ka musola, kalau urang miskin ndak awak agiah makan, kama golongan, Pak? Mendustakan agama. Orang yang mendustakan agama, itu nan caro namonyo, Pak. Ah, bara banyaknyo kito caliak, Pak, urang bapitih tu nyo terfokus wakaf kapado musajik, musola. Ah, mungkin ado beko, Solah rumahnyo, lakang rumahnyo, muko rumahnyo, urang miskin, tapi ndak ado diagiahnyo makan doh, Pak. Apo doh ko ayatnyo doh, Pak? Ako nan caro namonyo, Bu. Atu caro kayo tu. Kalau kayo tu. Oh, miskin awak. Jan diupek-i, jan disasai awak miskin tu, Pak. Nan manjadikan awak miskin tu sia tu, Bu? Ya Allah nan manjadian. Tu baa tu caronyo cari. Caro a, nan partamo, caro manarimo iduik miskin. Nan kaduo, caro manjalani iduik miskin. Nan katigo, caro kalua dari, ya, dari miskin tu, tu, Pak. Nyo kalau ndak awak usaho lo kalua, ndak kalua lo dek apak-apak tu. Awak miskin tu, Pak, kalau ndak awak kalua lo, ndak perlu usaho sinan, indak kan miskin taruih se awak. Baitu iyo ayat lah tu. Kan ado ayat apak-apak tu. Arti ayat mereka apa? Allah tidak akan merubah nasib seorang, betul. Nah, nasib tu kan keadaan dek apak tu. Akhirnya miskin ciko baco, Allah tidak akan merubah kemiskinan seseorang itu kalau inyo indak bausaho untuk merubah. Berarti kan ado caro tu, Pak, tu. Baa awak nak merubah dari miskin tu. Iyo, usaho kan? Dicontohan malah ka awak. Sia tu? Nabi Muhammad. Nabi tu cukuik contoh sadalahnyo, Pak, dari nan kayo sampai ka nan bansaik ado tu rasulnyo. Kalau nan kayo, sia rasulnyo, Pak? Nabi Sulaiman, kan? Kalau nan miskin, dari segi ekonomi, Bu, Nabi Muhammad. Jaleh, Pak, umua 12 taun, baru apak ndak ado, ibu ndak ado, inyiak ndak ado, iduik manumpang di paman. Ya, kan, Pak, tu. Alun lahia apak lah maningga. Umua 4 taun, ibu maningga. Umua 6 taun, kakek maningga. Ah, kakek maningga, di sia tingga lai? Jo Abu Thalib kan paman baliau, namonyo Abu Thalib. Paman ko Pak Etek Padang tu paman namo dia. Ah, di tu tingga kan? Umua 12 taun, nak barubah keadaan iduik awak ko, ha, di keadaan awak miskin di saat itu, ari cubo iduik bagubalo. Ah, taranak sia nan bagubalo, Pak? Lai taranak apaknyo ndak doh. Apak ndak dengan arato sinan banyak doh, ndak samo Ibrahim doh, Bu. Kalau Ibrahim maningga, yo sabuah taranak ditingganyo, Pak. Nabi Ibrahim. Nah, Nabi Muhammad ndak. Baa tu, taranak urang bagubalo. Ado nan mangecek bagi asie, ado nan mangecek manarimo upah. 8 taun lo dibalo, Pak. Mulo balo umua 12, 8 taun balo, lah bara umua tu, Bu? Lah 28 taun baru balo, ndak barubah duit doh, Pak. Tenang. Akhirnyo malah, ah, cari karajo nan lain lai. Ndak ka mungkin balo sudah, ndak ka barubah iduik awak doh. Itu kan contoh dek awak tu, kalau nyo barubah awak. Ah, karajo dapek umua 20. Dek ndak mangkuih balo ko mungkin doh, ndak barubah iduik doh. Ah, manggaleh agak-agak lai. Nah, cubolah manggaleh lai, apo barubah iduik awak. Tapi sayang awak miskin. Modal ndak ado. Kalau ndak ado modal, akhirnyo bacarilah galeh urang, bajua, asianyo labonyo, ah, bagi duo, sia ado samangnyo, Pak. Ah, tu Khadijah tu samangnyo, Bu. Bara lamonyo bainduak samang Khadijah? 5 taun, Pak. Baru ko 5 taun, mulo manggaleh umua 20, nikah jo Khadijah umua bara, Pak? Ah, 25. Berarti bara taun bainduak samang tu, Bu? 5 taun bainduak samang, dek iduik miskin. Apo ditunjuakan caro barubahnyo, Pak? Ndak bisa karajo, Pak. Pindah karajo nan lain. Ah, ni miskin ko jadi upek-upek. Tapi caronyo. Tu miskin. Kemudian keadaan sehat, sakik. Nah, tu kena samua tu. Kalau ado lah apak-apak ibu-ibu ko kena sakik, ah, sabalum sakik, cari caro sakik dulu. Ah, baru awak sakik. Itu baru tu, Pak. Awak sakik caronyo ndak tahu tu. Banyak narimo nan katipak tu. Kan iyo dapek kan. Tapi lah tahu awak caro sakik tu, kok sakik bana awak. Itu pun ya lah, Pak, lah tahu caronyo. Nan susah kan itu, Bu. Caronyo ndak awak tahu. Ndak tahu. Hanyo tibo ka awak. Bana narimonyo. Ado urang sakik ko ndak tahu caro sakik, lai, Pak. Ma contohnyo, ado batamu basobok di apak jo ibu urang sakik marauang-rauang. Ah, tu urang sakik ndak tahu caro sakik namonyo. Eh, masa sakik maraung-raung, tu nah. Ah, kecek perawat rumah sakik tu lah, "Pak, Bu, jan maraung-raung jo, tagaduah urang di awak ni. Sakama tu barampek nan sakik ko, Pak, ah. Ah, maraung-raung surang. Manuruik analisa Bapak, nan batigo ko batambah sihaik, batambah sakik." Idak ka nan sakik ka sihaik, Pak. Awak nan sihaik sajo bunyi urang sakik ko, ah, mandangan raungnyo tiok ari tiok malam. Ah, sakik mah jadinyo, Pak, Pak, tu. Ya, kalau rumah sakik tu ndak talok, nyo mambeknyo muncuang, Pak, itu tu suntik mambeknyo lai, nah. Rumah sakik kan betul, Pak, nan pokoknyo aniang tu, nah. Ya, nak mau nyo muncuang, Pak, nyo suntik lai tu. Kok suntik pananang, kok suntik palalok, pokoknyo aniang, diam. Itu caronyo lah, Pak. Nah, dia maraung-raung. Kok nan sadang iko, memang raung-raung sakik ko, Pak. Bisalah digendong-gendong, dipangku-pangku tu, nah. Ini urang basuguik bajangguik. Ah, mano gendong-gendong tu, Pak? Ah, ini makonyo sakik tu jan maraung-raung, nah. Ilang lah ka awak nan maliharo, Pak. Kalau awak apak-apak tu, nah, kok anak awak nan gadang, bujang, gadih, Pak, atau bini awak sakik, Pak. Ah, maraung-raung tu sakik, Pak. Ah, ado kok karajo dengan raung itu, Pak, tu, nah. Abih tu lai ibu mungkin. Sakik suami ibu, hanyo maraung-raung sakik tu. Ah, makonyo sakik, jan maraung-raung. Ado ndak basobok di apak-apak ibu, urang sakik marabo-rabo? Ah, tu lah sakik, ndak tahu caro sakik namo tu. Lah jaleh awak sakik, Pak, marabo-rabo. Aia ko sajo, Pak, ko ndak diantaan urang ka awak. Ndak minun awak doh, Pak. Nasi ko ndak diagiah urang, ndak makan awak doh. Akhirnyo diagiah minun, diagiah makan, diagiah lo ubek. Abih ko uruik-uruik lo, uruik kaki ciek, uruik pungguang ciek, uruik tangan ciek. Lah kantuak-kantuak, ih, urang te mauruik-uruik awak, awak marabo-rabo je baru. Kalau urang sakik nan marabo-rabo tu, urang ndak tahu di a namo nyo, Bu. Tuluntuang. Nah, buat ku, Pak pun jawab pada tuluntuang. Eh, kan ado, Pak, tu nah, awak sakik, bana tu amalnyo. Nah, cubolah ibu-ibu, ibu punyo suami kan? Nah, suami ibu sakik tu nah. Lah diurus dari pagi sampai sanjo, tambah lah malam. Diagiah makan, diagiah minum, diagiah ubek, bauruik-uruik. Lah kantuak-kantuak awak tu, dek mauruik-uruiknyo. Hanyo diarik-diariknyo jo awak. Anu ibu leh, deh, dari pagi sampai sanjo tambah malam awak mauruik uda ko han. Lah latiah lah panek awak tu nah. Kini awak diarik-arik jo dek uda ko ha. Ako kalau duduak juo dek uda ko ha, tajawab dek awak kasudahannyo bekonyo. Ah, kalau tajawab dek awak, awak badoso lo awak dek nyo. Awak lah panek dari pagi sampai malam. Daripado badoso lo awak, labiah rancak awak pindah. Terang, Pak, kan? Itu jawab ibu tu, Pak. Ya, pai lah kan. Ah, makonyo sakik, jan mariak-ariak, jan marabo-rabo. Ditingga tu ado kan. Tapi sayangnyo dulu, Bu. Ah, sayangnyo turun dari rumah nak jan badoso. Nak kan tajawab kecek suami, sayangnyo tibo di laman doso nan mananti. Di ma doso nanti, ya? Ya, dek turun rumah, pai ka rumah tetangga tu. Ah, turun rumah tetangga tu. Alai bapaknyo kini, Bu, turun sampai dek ka siko mah. Kan itulah nikahnya. Lamo di itu sakiknyo, nak muncuang. Ari tinggaan rumah surang tu, ah, nak cubo nyo, eh. Nah, ado pe, ado, Pak. Ai doso, ado pe, kan? Padahal awak turun dari rumah cako, main dah doso. Memang dek caro, Bu. Nan partamo, caro nan sakik, nan pandai. Nan caro nan kaduo, nan maliaro. Wak minang doso, ambiak doso ilaman. Kan ndak tahu caronyo. Nah, ni, perlu caro tu, caro sakik. Di sakik tu, bah, jan marau-rauan, jan marabo-rabo tu. Kok tibo-tibo awak lah tuo, suami lah maningga, badan sakik, sia nan maliharo awak, Bu? Anak wak, anak tu baranak, Bu. Inyo basuami, inyo baistri. Ado awak ndak tahu caro sakik, bariak-ariak jo anak cako. Ah, sampai di muko minantu gai mariak anak. Amak kecek tunggu kami ko, ko. Tunggu lah itu, Bu. Tunggu tu ndak punya perasaan, Pak. Kalau awak punya perasaan, artinya, Bu, ibu mariak anak, Bu, tu, ah, mariak bini kami tu, ibo ati kami dek nyo tu. Nyo lah panek mauruik ibu dari pagi sampai jo malam tu. Hanyo mariak-ariak jo. Kok ndak ibo lah kami jo ibu, kami angkek anak jo bini kami, tingga lah gaek ko surang. Yo, kok ndak Ndak ibo dek, Pak. Kan dek ibo, Pak. Ah, sabar, yo. Ah, kalau lah kami sabagai minantu Buk, yo sabarlah kami. Ah, jan-jan beko galek anak Buk tu panuah. Ndak bisa manahan lai, kan? Kalau lah panuah, baa nyo, Buk? Malimbak. Ah, malimbak nyo kalua lai, Pak. Nyo lah panek dari pagi sampai sanjo mauruih ko, Pak. Anyo kanai ariak, kanai ariak, kanai ariak jo. Ah, ndak bisa nyo nahan lai, nyo jawab lai. Ado anak awak tu atau pitih sen kirimnyo pulang tu. Ando rumah tu malero, wariak-wariak nyo. Ayo nyo, "Suruahlah anak mak nan kayo tu pulang." Apo ibo ati wak dek nyo beko? Ah, makonyo harus pandai wak caro sakik. Ah, jan marah-marah tu. Ah, kan lah tahu caro sakik tu. Jan maariak-ariak, jan marau-rau. Apo sakik, sakik lah lai. Yo, wak lah tahu caronyo, Pak. Dia kan tahu caro dia buat tu, ah. Ah, tu sakik dia buat tu. Tunjuak parang, caro dia parang. Ah, kemudian keluarga diagiah oleh Allah. Balain-lain satiok awak, Pak. Kalau keluarga kan banyak, Pak, tu. Cucu, minantu, anak, suami, isteri, urang tuo, dunsanak, tu keluarga tu, tu. Apa beda-beda awak diagiah oleh Allah tu, Bu? Anak paralu sinan, Bu, tu. Yo, caronyo. Yakinlah, Bapak Ibu, sesuatu itu ka manyanangan awak, kalau lai dapek caronyo. Ya, sesuatu tu kan banyak, Pak. Sesuatu tu nyo ka manyanangan awak, kalau lai dapek, ya, caronyo. Batani tu sanang, Pak. Bilo, kalau lai dapek, ya, caro batani. Manggaleh tu sanang tu, Pak. Bilo, kalau lai dapek, caro manggaleh. Kok ndak dapek caro manggaleh, kok ndak ibo ati, sakik ati. Itu jadinyo, Pak. Cubolah Bapak manggaleh contohnyo, Pak. Awak buka kadai wak pagi tu. Kan basusun rapi galeh wak, Pak. Kok baju nan awak jua, basusun rapi, balipek, dalam plastik lah. Awak buka kadai pagi, tagak awak tu. Ah, lalu urang ko muko kadai tu, ah. Anaknyo, "Caliaklah, Bu, masalah, Bu, ah, bali," nyo awak. Indak maengok nyo ka awak, ah, sabadan. Kan tu lah patunjuak juo dapek, lah tu nan caro juo, Pak, tu nah. Kok ndak ibo ati awak? Ah, bisa sakik ati awak tu nyo. Kok dia ko maengok nyo, atau senyum nyo kan? Apo ndak lengah sajo? Ha, lewat itu. Ha, tibo lo lalu urang baduo lai. Ha, nyo, "Caliaklah, Bu, ah, bali," nyo. Ha, tu pai nyo ka kadai tu. "Ka mambali baju anak sakolah agak duo setel, Bu," kecek. Baju pramuka sastel, ha, baju batiak sastel. Ha, Bu, kalualah, Pak, kalualah baju pramuka sastel tu. Bak kalua dari plastik baju, kalua sarawa dari plastik. Ah, bagian ka inyo, Pak, Bu, caliaklah. Bari kirai-kirainyo, Bu. Ah, so keceknyo, ndak ado nan lain lai, Pak atau Bu, jan. Ah, nan di ateh iko, nan di bawah iko, jawab tu. Ah, nan rancak pado iko lah, keceknyo. Ah, Bu, Apak ambiak lo baliak, sastel lai baju pramuka. Lagi lo kinyo, lagi dikirainyo. Ah, baju batiak lai, agiah lo, dikirainyo. Lah duo pasang lo nyo tu kan. Berarti lah ampek pasang baju kalua dari plastik, Pak. Ah, dikira-kirainyo tu, ah. Asal dikira-kirainyo, ah, keceknyo. Caliak sen dulu yo, Ngku, nyo. Aki pangaruh lah ko, Pak. Tapuak muncuangnyo dak mungkin, kan? Ah, itu kan patunjuak, cubo buat. Paralu ndak caro dek Bu tu? Ah, kalau urang ndak dapek caro, Pak, deh, sakiknyo ati lepak tu nah. Urang lah pai ko awak tingga malipek galeh wak, ampek setel ko, Pak, jo ati nan sakik. Nyo urang tu ndak tahu dek Pak tu. Ati urang tu ko ndak sakik je, Pak, nyo ati urang tingga sakik je, Bu tu. Nah, pai nyo kan, ah, kalau urang dapek caro, ah, ndak baa doh. Ah, tapi ado digores di hatinyo, ado digores di hatinyo. Kalau ado rasaki wak di urang ko, ha? Ah, nyo pasti baliak, beko baliak. Kan ado urang Melayu carito ibu, yo. Ko partamo tu, jalan, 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 ago, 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 alah panek kaki. Ah, tu digerakkannyo oleh, oleh, oleh. Rancak nan partamo cako, eh. Ah, suruik nyo baliak, Pak. Nah. Akhirnyo suruik urang tu baliak, Bu. Ah, kecek urang ka inyo tu nah. Ah, jadi lah baju cako, Bu. Jadi jolah baju cako, Pak, nyo. Dek nyo dapek pitunjuak, a jawabnyo, jadi ndak baa doh, tapi nan harago yo ndak kurang ibu lai doh. Ndak kurang apak lai doh. Nah, baju bali jo apak, dapek jo rasaki dek awak. A ko pitunjuak. Ah, kalau ndak dapek pitunjuak, di ati awak sakik, ndak diagonyo cako. Ah, baliak nyo baliak. Ah, keceknyo, jadi jolah baju cako, Pak. Jadi jolah baju cako, Bu, nyo. Di ati awak sakik, ndak diagonyo, ah, nyo tajua. Barang tu balipek, nyo barubah tu, nah. Akhirnyo tajua, Pak, nah. Ah, tu kalau ndak dapek, ah, tu ibu. Ni sasuatu tu manyanangkan awak, kalau dapek caro. Ah, tu di karajo, di kaluarga. Bacucu ko sanang ko, Bu, ah. Bilo, kalau lai dapek caro bacucu. Ah, kalau ndak dapek caro bacucu, jadi ibu. Manalepon anak nan gadang, "Bu, numpang anak cek buak pai ka pasa, antalah, awak paso do cucu awak, Bu." Bisuak nan manangah nalepon lai. "Bu, numpangan anak cek buak pai baralek, antalah, paso do cucu, Bu." Bisuak nan ketek nalepon lai. "Bu, numpang cucu cek buak pai ka sawah, buak pai ka parak, antalah." Dek lai dapek caro bacucu, cako sanang ati awak tu. Ah, tapi dek ndak dapek caro bacucu cako, Pak, maraso jadi baban dek nyo. Maraso susah nyo dek nyo. Ado maraso jadi baban, dek maraso susah, ado nyo ka anaknyo. Kalian nan baranak? Kok ado nan marasai ko tu? Ah, tu kan ado caro juo dek baban tu. Kalian nan baranak ado susah nyo. Ah, samo se sadonyo nyo. Ado banding-bandingnyo, ado limo anak den, ndak ado nyusahkan urang doh. Ya, awak ndak samo jo anak awak doh, Pak. Mungkin tibo di awak dulu iyo baranak awak. Awak dari dulu sampai gadang udah baranak, ndak ado nyusahkan urang. Tapi tibo di anak awak ndak macam itu doh. Ah, tu bacucu dek tu. Baminantu tu sanang tu, Bu. Bilo? Kalau dapek caro minantu. Baitu, kalau duo anak awak, bara urang minantu awak, Bu? Duo lo. Kalau limo anak awak, limo lo minantu awak. Ah, kiro-kiro minantu nan balimo ko samo ndak? Indak, kalau indak, baa tu? Ah, caronyo nan paralu, Pak. Jo minantu neko, baa caronyo, neko, baa caronyo. Duo sajo jadi minantu ko, Bapak Ibu. Tapi tolak balakang diagiah oleh Allah. Ado minantu ko tolak balakang diagiah oleh Allah kepada seseorang? Lai, Pak. Contohnyo, nan surang dapek minantu nan suko dimakan, nan ciek nan pantang dimakan, Pak. Eh, kan balawan juo deh. Nan ciek suko dimakan, nan surang lai pantang dimakan, nan minantu awak nan ma? Iyo, kaduo, minantu tu laki anak awak, kaduo tu. Ah, minantu tu ndak ado apo-apo deh. Ah, cuma baru, Pak, caronyo nan paralu. Oh, mantang-mantang nan suko dimakan. Kalau awak ndak pandai caronyo, tajadi tu masalah. Nah, jadi, Pak, kalau urang nan suko dimakan tu, yo, Pak, yo, jo di pasa tu, Pak. Nah, tu kok di ma ajo, Bu. Hanyo pulang, oh, basobok nyo jua gorengan tapi jalan, Pak. Dibalinyo 10.000, Pak, nah. Dek nyo suko dimakan, nah. Ah, tu baru mah diagiah ka istrinyo. Dek istrinyo diambiaknyo piriang duo. Dilataknyo di muko suaminyo ciek, dilatak muko urang gaeknyo ciek, duduaklah minantu cako jo apak tu, nah. Ah, kecek minantu ko, Bu, makanlah, Ma, makanlah, Pa. Ado awak dek minantu nan balinyo, ah, maangguak-angguak, maangguak-angguak jo. Nan goreng cako? Ah, indak jadi makan apo-apo tu, nah. Dek minantu nan bali jo awak tu, nah. Apo doh kalau awak cari, Pak, urang nan suko dimakan tu, baa mangko sanang atinyo, Pak? Iyo dimakan, Pak. Atau di muko minantu, ndak amuah makan, di lakangnyo abih tigo surang. Abih tu, ndak awak makan apo tu, nah. Nah, dicari-cari dek angguak jo tu, nah. Abih goreng tu dek anak awak, dek cucu awak barabuik-rabuik. Abih tu mangecek minantu ka anak awak. Ah, keceknyo, indak tubo, indak racun, den angkuik pulang, doh takuik bana gaek tu makan. Ah, sia nan salah ka tipak tu? Ah, kan awak ndak tahu caro, namo napa? Gak sakarek jadi makan mukonyo tu, buah. Sanang atinyo, Bu. Ah, terus suko dimakan. Ah, nan pantang dimakan, Pak. Urang kalau nan pantang makan ka biasonyo, Pak, Bapak Ibu, ah, dimakan ko suruak-suruaknyo makannyo, Pak, tu nah. Ah, nan bisa disuruakan, iyolah. Makan goreng bisa suruakan, Makan kue bisa suruhan, makan durian, baa nyuruaknyo. Baunyo nan pekak aja bapak tu dah. Ade mintuo ndak tahu caro, nyo lah tahu bahasonyo nak makan durian ko minantunyo jo anak-anaknyo. Batambah lai cucu, beko tu dah. Ndak tahu caro, bah. Dari dapua ka rumahnyo ngecek, dari rumah ka dapuanyo ngecek. Ado keceknyo, "Sia makan durian, deh? Sia makan durian, deh?" Nyo lah tahu bahaso makan durian tu minantunyo, bah. Asia-asia-asia aja nyo. Alah pandai sia-sia rumah tu turun lai. Ngecek lu laman tu, ah. Kecek, bara sipaiknyo minantu ambo tu dek kak tu, ha, cina. Durian dimakannyo ni, disuruak-suruaknyo makannyo ni. Padahal kok diagiahnyo mano ambo? Yo ndak dimakan tu, ndak lamak tu, kok ndak diagiahnyo ambo? Oh, lai pitih pambali. Dek lai tu pitih pambali, mungkin ndak diagiahnyo awak. Tapi dek kawan ndak itu jawabnyo doh, Pak. Ado ka kawan tu, bara sipaiknyo minantu ambo tu dek kak tu nyo. Durian nyo makannyo, suruak-suruaknyo makanannyo. Ado manjawab, lah ka heran lo kak mode itu sipaiknyo minantu kak tu nyo. Lai tahu kak tu, sia inyiaknyo dek kak tu nyo. Inyiak urang dibaconyo gara-gara durian nyo, Pak. Ah, tu kalau caronyo ndak tahu, Bu. Nyo harus tahu caronyo. Ah, kalau caronyo tahu, hanyo awak makan duriannyo, hanyo awak. Kalau ado rasaki awak beko, nah, diagiahnyo, ciek jadi minantu tu moderian pulang dek Bu tu mah. Kalau rasaki awak ado, iyo mandapek awak. Ah, lai jadi saoto nyo moderian pulang. Kalau rasaki awak ndak ado, iyo tak manarimo ado, Pak. Ah, itu urang dapek pitunjuak, tu caro namonyo, Bu. Caro tu. Jadi caro ko balalu, baranak, gitu lo, Bu. Tigo anak wak, tigo lo sipaiknyo, ampek anak wak, labiah lo sipaiknyo. Ado anak ko, Pak, nak talok mintak, katonyo. Kalau ka mintak pitih nyo, ka apaknyo ndak, amaknyo suruahnyo ndak, kakaknyo ndak, dia suruahnyo. Ah, beko kalau awak ndak tahu caro apak-apak, nak mintak pitih tu aja. Ndak pandai mintak tu, ndak ado apaknyo. Manga inyo beko tu? Awak harus tahu, ado anak macam itu, Pak. Ndak talok dek nyo mintak ka apaknyo tu, nah. Kenapa kan gua ndak talok mintak? Ado kan duonyo ndak, Pak? Ndak pitihnyo aniang sajo. Pokoknyo di pasa tu labiah pitihnyo ndak dimintak. Awak cari tu pitihnyo sagitunyo. Kok tak mintak pitihnyo? Ah, iyo, kan pitih. Nyo, nyo. Dia ado je pitih nak, dak ado le Usman. Yo dak ado pitih bang, pun nak mintak ka apa, nak mintak ka ama. Ai nyo manjawab, Pak. Kalau awak mintak ka apa, awak mintak ka ama, beko apa jo ama ndak bapitih, nyo ama jan jawab le, Pak. Itu jawabannyo. Dikisangkonyo awak ndak pitih, di caronyo. Ado awak ibu mambali baju untuak anak, nah, kok bujang, kok gadih, nah. Bawa pulang, ama mambali baju, cubo ambiak katuju, lai. Nah, kiro sasuai-sasuai ndak pas. Lai katuju dek nyo, pas nomornyo. Tapi ndak pernah dipakai-pakainyo, Pak, nah. Ama ngarati salok sinan tu. Tando baa nyo dapek tu. Tando ndak katuju, cuma mangecek indak tu, ndak talok dek nyo tu. Kalau maniko, ndak mungkin awak baliak, rasonyo baliak. Tu nan caro namonyo, Bu. Nah, di sanang baranak tu, dapek caronyo. Ado anak ko, Pak, dikumpua-kumpuannyo pitih labiah lanjo, labiah lanjonyo. Tapi ko painyo ka pasa jo kawannyo. Nampak baju nan katuju dek nyo, balinyo, Pak. Nah, di rumah nyo ngadu. Hanyo ka awak ngadunyo, "Pak atau Mak, awak bali baju di pasa, cako di pasa di kawan. Caliak dek Mak, kali rancak nampak dek Mak. 300 awak bali." Caliak iyo rancak baju tu, Pak. Hanyo awak jo pitih a bali tu, nyo. Apatih labiah-labiah balanjo awak, bialah Mak ganti ko ha, nyo. Susah Mak ganti tu lai. Amuah ganti ndak amuah tu. Nah, surang lai anak awak, pai nyo ka pasa tu, nyo ganti nyo buah. Litak paruiknyo tibo di pasa tu, Pak. Makannyo. Asa makan tibo rumah, lapor ka umah. Wak ka pasa, cubo jo ganti wan. Tu makan wak litak paruik wak. Ganti pitih wak baliak nyo. Inyo nan makan. Ado suruahnyo ganti pitihnyo, Pak. Aku awak ganti pitihnyo. Ado amuah, bara beda anak jo tu. Anak paralu apo? Iyo caronyo. Ado ndak anak ko panjawab, Bu? Ah, baa caro mando anak panjawab? Lah jadi anak panjawab, awak nyinyi-nyinyi ajo. Ya, kalau anak panjawab tu ndak usah banyak kecek, kan itu deh, Pak. Ndak ka manang je awak tu, Pak. Kalau mangecek jo anak nan panjawab tu, kalau istilah bapak kan itu ciek dek awak. dinyo. Nah, duo dinyo. Ah, kiro-kiro bilo ka manang tu? Ciek dek awak, duo dinyo. Duo dek awak, ampek dinyo. Ampek dek awak. Siapa nan jawaban? Nyo kan duo dek awak. Ah, bilo ka manang? Jadi urang mangkarajo tu ndak usah banyak kecek. Bukan dicaliak, Pak, tapi ndak usah banyak kecek. Apo ado lo ibu-ibu nan gaek-gaek baduo di rumah, kan? "Ustaz, kami lah gaek-gaek baduo, sen malah pulang pokok kami, wah, apo paralu jo caronyo?" Iyolah. Baa tu, Bapak? Apo lai nan gaek-gaek baduo tu, Bapak? Sajodoh bana jo den tu nalah, Pak. Baa sajodohnyo, laki pakak, bini nyinyia. Ya, sajodoh, Pak. Ya, surang pakak, surang nyinyia. Surang nyinyia. Nan pakak nani, yang sapa? Nan nyinyia? Celoteh. Ai, kan celoteh ngecek. Kalau juo malah pakak, urang ka banyak ngecek. Kan itu dah, Bapak. Kalau dapek caronyo tu, nah. Iyo kan susah aja dah, Bapak, bago jo urang pakak kan, Pak. Mangecek wak lunak, dak taranga nyo, Pak. Wak kuaik ngecek, bariak-riak siangnyo. Awak dak ado bariaknyo doh, Pak. Nah. Cuma wak kuaik ngecek, iyo. Dek talingonyo jauah pandangarannyo. Akhirnyo bariak-riak. Ah, kalau awak ndak dapek petunjuak, ndak dapek caro, ah, awak nan pakak. Ah, kecek urang nan bariak. Itu sudah, iyo bariak tu sudah. Jadi kan paralu caronyo. Jadi sesuatu tu nyo ka manyanangkan awak kalau lai dapek, nah, caronyo, bacucu sanang, kalau dapek caro bacucu, baminantu sanang, kalau dapek caro baminantu, tu. Baranak sanang, kalau dapek caro baranak, nah, saluruhnyo macam itu. Jadi guru tu sanang tu, Bu. Kalau lai dapek caro manjadi guru. Batua apo, Pak? Saloko tu 15 murid, Pak. Bara sipaiknyo, Pak? 15 lo. Abih tu ndak inyo sajo jadi aja lo. Batua nyo pakai wali murid lo. Ah, bara urang wali murid ni, Bu, tu? Kalau 15 murid, bara urang wali murid tu? 30. Ah, 30 wali muridnyo, Pak. Nah, 30, 15 ibunyo, 15 apaknyo. Ah, satioknyo beda-beda, Pak, dah tu, nah. Ado nan suko mambela anak, se, manyalahkan urang, se karajonyo, Bu. Nah, jadi anaknyo nan jahek, Pak. Tapi ndak anaknyo batua jo, Bu. Anaknyo elok di rumahnyo, ndak pernah nyo jawab. Di rumah mungkin iyo. Tapi di sekolah indak. Jadi, ako nan ka diambiak di caro. Ako Al-Quran sebagai petunjuk. Jadi, petunjuk tu caro akik. Carilah Al-Quran. Itulah Bapak Ibu sidang jamaah yang berbahagia, semoga Allah menjadikan kita mensyukuri nikmat-Nya dan berbuat baik kepada ibu dan bapak. Amin, amin, ya rabbal alamin. Perbanyak maaf, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.